Selamat datang teman-teman. Ini ada motor Scoopy ya, Scoopy starter kasar. Ini penyebabnya kalau dipencet klakson motor mati. Pencet klakson motor mati ya. Ternyata sudah saya cek sebagian semuanya perkabelan normal ya. Perkabelan normal. Ternyata ininya kawan-kawan, kiproknya mati deh teman-teman ya. Kiproknya mati, maka sehingga tidak ada pengisian buat cadangan untuk pembuangan klakson. Jadi harus ganti ini ya teman-teman, ganti kiprok. Kita cek semua perkabelan, ternyata kiproknya ya. Maaf bila mana kurang pemberitahuannya, karena saya udah dari tadi mencari penyakitnya ya, karena nggak ada yang videoin. Jadi pas sudah ketemu baru saya videoin. Tapi teman-teman kalau punya kendala motor, kalau dipencet klakson mati, nggak usah perlu jauh-jauh ya kayak saya gini. Jadi langsung aja ke bagian kiproknya langsung aja ganti, ponis aja langsung ganti kiprok ya teman-teman. Karena ini saya tadi nggak ada yang videoin ya kan, makanya saya tidak kasih tutorialnya untuk pengecekan kiprok atau pencarian, karena motor dipencet klakson mati. Baik teman-teman, kalau punya kendala dipencet klakson mati, dia langsung aja ponis kiproknya ya. Ini udah nggak mati nih, motor udah nyala. Saya pencet klakson, motor tidak mati ya. Itu ya teman-teman tutorialnya. Selamat sore menjelang malam. Bila mana ada yang kurang-kurang atau teman-teman mau bertanya, silakan komen-komen di bawah ya, atau DM saya. Siapa tahu saya bisa bantu. Langsung aja teman-teman ponis ke bagian kiprok ya kalau ada penyakit motor di klakson mati.